Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam, Halima wa Kennedy. Oui, mon frère. Utsinihire. Wa alaikum salam, Mama Naël. Watukufu, ngapvo ze sujet za leo, ngapvo sujet vraiment ikao ilo très important, harumwa ze sujet ridjo kao zamba ngizo très important, très important. Watukufu wa djamalifu, ngamombo Mnyezi Mungu hukaya mdjuha wanone, insha Allah. Wa alaikum salam, Mama Nazad, ma sœur. Wa alaikum salam, Sima wa Herinami. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ukaya mdjuha wanono heze baraka za Mungu na mtrume, ho handza he Rabbal Alamin. Ikao karina ulatsa wakati, ngarambao ze sujet rilo nazo. Ikao ze sujet izo, sujet zilo muhimu. Ngi wakati udjeri djemba pvi harumwa wana article wa message rilo nao. Ye sujet ye ndzima, wa alaikum salam Nadia Abubakar. Ye sujet ye ndzima, mwananyasi, mwanamshe, Mkomori, yafanyiwa msafara ni mdru ikao hamsikini ya hukaya weka ndo fanya misafara, sha hafanya hayina za ufanya, hamdéplacer udja hunu manga, ha makartasi ikao hayazima, hawaswili, ye mwanamshe pvo yawaswili, hambiye mwanamme ya ukaya ntsina uhulipva ye mapesa, ntsina uhulipva wo msafara wanifanyiya. Ikao ripare mwanamshe uwo, karidja shinda ramparisa, ripara wandru zahe kwadjadjusa, ikao hayina msafara udjo ufanya ikaya wawidzi, ikao reiswise ibidi ushukuriye, utowe isho amba ngodjo towa. Nana message ya fundi watru, ikao ye fundi uwo, wo fundi wa dini, ikao fundi uwo, hahamba ngondo yazunguwe mwanamshe, ikao fundi uwo tsimpara, pvo nampara hanimenase, hanimenase namnadje, hanambiya kazidja uhusu, ye mzade we ngwandzo anikaze ndrabo. Ye mwanamshe hanipara haneleza, ikao hambiya fundi, yende yamzunguwe. Ye fundi uwo hende hamwagrese, hakandza yalale naye. Hakandza yalale naye. Ye mwanamshe haharaya. Ye fundi hamzingara za nvuu. Ba hata hawahi hamhundzu hamkomeya. Hamsenye mwanamshe ola hamwambiya ukaya, yeka hukontinye ngamdjo wambiya tiramu. Ye fundi ola hambiye mwanamshe ola ukaya wo ufanya moindre geste, ngamdjo hudjusa muo. Heli nadja pvanu ba ngamdjo ndjeni huzunguwe. Mdru djuwa ngudja fikira ndrwadjina. She fikira ngudja djo mzingara za nvuu wambe ngwandzo mtseye, haulale naye. Hasiya pvo hamenase tsiwone message. Harudi hamfanya na message, hamwentsiza na vocal, hamwambiye mwanamshe ola ya ukaya ngamdjo hudjusa muo kutsudjuwa mi mdru hindri. Ngamdjo dja djo rongoze mafundi ikao ngwao washamfu, ikao wande waladhimu mdo wambiya, hauka alhamdulillah, ye fundi watru sisi. Hanyongoha ngamdjo do hamba dja usha question za ushamfu, za umanipuler wandru, za handza watsundje wanashe wahatru, kadja heya nizo. Ngamdjo dja djirambiye mafundi wana ukaya mafundi wa bala ndrabo, ikao wabaki harumwa entsi inu wadjirende ukaya wo washamfu washayi. Ukaya tsimpara hanrejeter, ani hamba yemi hindri, hamba tiramu utsintriya harumwa hadisi yaho yo yede heli yanambiya, hadi waza ya ukaya mi tsi do rindrindra. Mi kadoriya. L'important c'est ba hata djuka wihundra ntsina udjuwa mvumbuwa. Iyo nde mba bahati ya ukaya mi tsi sawa ne makariboshi wako uvumbua wandru. Ntsina umvumbuwa. Sha ngamdjo udja niwonese. Niwonese ye parcours yahe hadisi eli yahadja. Watukufu, nana ngamdjo mwambiyani uzade ra uhundra yahe shababi yaulwa wa juzi, yabihwa. Hasibabu kadjatowe mahari. Ngamdjo monesane mahari pvanu hapvahari zambao, yasaya ni waswili. Na apvo wamwambia dans 15 jours, tsifanye message, ye mdrumshe, ye mwanamshe hanambia ukaya, ngaridjo tsimnika 2 mois, yafikiria yatsahe, e mapesa yaparihaniha, tsinikiwayo ye 3000 euros, ngamdjo mwenisa yenu pvanu, ngaridjo ndja mbapvi harumwa sujet iyo. Watukufu wa djamalifu wa Komori wa baraka, Mnyezi Mungu nadjaanlie kamdjuha wanono, hwandza ya Rabbal Alamin. Ngamdjio mbapvi hosoni mwa muhishimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, pvo Mnyezi Mungu ngudjo muhifadhwi heze baraka za Mngu na mtrume. Ridungu ye mahakama ya leo, rani djadja harumwa ze sujet, ye mahakama ya leo, riwono, hauka ngaridjoka depuis longtemps, rangu ye makati Sambi yarengwa yafungwa, yapvo ridjuwa ukaya ngapvo ubari zulu udjoka ufanyishiha. Muhishimiwa hazidjuwa. Wa alaikum salam, Mohamed Alia. Muhishimiwa ex-président Sambi hadjuwa ukaya hazingarwa, hafungwa, ngasina maha mindji, ngutabishiwa, ngubaziziwa, nane mahakama idjo mkinisha yake mahakama fantôme. Sha wandru wakauya shemezi ze yafanyishihe. Mimi zantabisha hindru. Djoka tsidjibiwa ka muhishimiwa habaki wamjuje ndi wadjoka wamjuje, hauka ngaridjoka izo wa préparer rangu hale, heni djoka udjiri zidjiri. Merci beaucoup Zalhata Suleimana, ma sœur. Heni djoka udjiri zidjiri, sha rizidjuwa ya ukaya muhishimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hafungwa maha mine ya taabu djuma ubaziziwa, rishemeza mahakama, reka ngadjoka upvira ndro, reka ngadjoka upvira nayi, sha ngadjoka wala wamfunga, yeka ngwamjuje ngwadjo mbaziza. Yapvo ketsina mana yadjuhe yende zahe. Tawakali Mnyezi Mungu heni djoka uhudjiri zihudjiri, haukaya wao wahufunga nda wala wao ndo wahujujeo, bo muhishimiwa mtukufu Ahmed Abdallah Sambi. Sha pvasa hudjuha hwende zaho, ye maavocat waho, ma fantôme, walo sawa ne mahakama fantôme, kwadjahundra namna ya utsaha taratibu, bayike mimi ngamdjoka ya muhishimiwa Sambi ho baziziwa yo farudhi ya baziziwa. Hauka ye mndru yafungwa maha mine ya taabu na souffrance, yahantsiwa pvala, djuma utabishiwa, yatsujujewa. Oui, Ilham Aminata. Hwelewa? Yatsujujewa, yapvo ngadjoka usiku yadjoka ujujewa, yapvo ngapvo mbandru kwamba ubazizi. Wa alaikum salam, Ali Atimalide. Sha ho fungulwa, iyo nde kudratillahi ya Mnyezi Mungu, baada Mnyezi Mungu ngudjonika taufiki, yafungulwe hwandza ha Mnyezi Mungu. Sha mimi ndjadjibwa hele mahakama yapvira ukaya siridjuwa piya. Ngapvo mkomori ya ulindwe mahakama yala, yapviri ha uhaki. Sontsi piya ngadjoke mahakama, ngadjo upvira shi fantôme. Eka yapviri ndo yapvo wo Mnyezi Mungu Jabbar ndiya djailiya. Sho wanadamu walo pvala wala wanadamu wa préparewa. Engiyo na mana muhishimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Raidi ye gouvernement ya Azali ndiyo ilo yapvo. Ngodjiniko twama ya ex-président ya ukaya ngudjoka ujujiwa ha uhaki. Vaut mieux ubaki baada rishemeza, rishemeza, o usiku udja, wadje wahuremeze peni za udhuluma, izo wadjoka uhurema uka izo peni za udhuluma, ya umahakama ya udhuluma, udjoka ya uhimisiwa ngojujewa, unikwe maha udjoka unikiwa, hau Mnyezi Mungu yapvehe miracle yahe, djaili ufungulwa. Sha ngala mndru hama ndami hotsuona Sambi ya pari trama. Yakentsi mbaba mlezi. Yaruma yentsi ila. Yaruma yentsi ila. Yakentsi comme ça, ya Latwif. Woyi raisi yasaidiya mndru. Woyi raisi yahusaidiya uke raisi. Nyi maavocat, hau nyi mahakama ikao ndo mwaka pvo nyontsi piya. Ye mana mlo yapvo ndapvo Azali yalo raisi, ne mana yalo Azali yalo raisi ndapvo Sambi yamshangiriya. Ça fait mal. Ohundra mbaba wa famiyi haka ntsi ngedjao. Nguparo trama ya Latwif. Ye mahakama katsina hata mastehi, wala katsina hata mbango ya wonesa ukaya woyi raisi harume ntsi inu, sha wakantsi bo mndru wangu ngwa mrongozao heli yo wandzao. Ya Latwif. Kapvana ladja yalitsohuwa. Kapvana ladja yalitsohuwa. Ola Sambi ndi yakantsi uparo trama. Ola Sambi ndi yakantsi yaparao trama. Raisi, ex-président wa kamili. Mbaba yalele ntsi. Mbaba wa wana. Mbaba ulo na mdrumshe. Nde yakantsi ya para trama. Oui, Mounir Adams, ya Latwif. Ça m'a fait vraiment la peine. Et ça me donne vraiment envie de pleurer. Le moment que j'ai vu mheshimiwa hakantsi. C'est normal, Sambi yatsishinde yahenda normal. Baanda ye mdru yabaliliwa ulo ndani. Sha ce qui me fait mal, nde ma avocats wahahe. On a marre, on est fatigué. Ikao bidi muhadisi ndanyi na mheshimiwa, hayini djo kao mdjila zimdjilo usiku wa leo. Hayini djo kao mhundra zimhundra usiku wa leo. Sha mkubali mheshimiwa heze taabu ne souffrance mhundrao mahalani kao habaliliwa. Mkubali nyontsi pia. Nyi ma avocats wahe kamdjahundra solution, hayini djo kao djiri zidjiri. Haukaya ye mahakama yao. Raili ama, e raisi wahe daula. Nde yamfunga, hau ye gouvernement nde yamfunga, iyo farudhu yapvire nayi, ngamzidjuwao. Ngamzidjuwa ka iyo farudhu yapvire nayi. Raili, e wamfunga nda wao, nde gouvernement iyo. Yapvo iyo kayiri, iyo farudhu yapvire nayi, ye ngamwandza tantsu ndayi. Yapvo nyi ma avocats wahe raisi, mheshimiwa ex-président Sambi, pvo Mnyezi Mungu ngudjo muhifadhwi. Nyi ma avocats, ikao nganyi ze tête zahanyu ngizo nul. Sha ikao bidi, heni komba mwiwane, opvahanu pvala, reka ngudjo kao baziziwa uka ngari aminiyo, mi ngam aminiya uka ngudjo baziziwa, ngamdjuo. Ye ngiyo na sens hindri pendant 4 ans yafungwa. Pendant 4 ans yafungwa, yaka harumwa souffrance, na taabu, mheshimiwa Sambi, mwatsushinda mwafanya tamba ndrongo, leo radja en public, ngaridjo ka ngwadjo mbazize sha na, ani na mbitse mahakama, heni djo kao djiri zidjiri, heni djo kao fanyisha zifanyishi. Sha mtsi yatsiridi yamba ukaya katsufanyishiha ngaridjo ka ngudjo baziziwa. Karitsi wadjinga. Ya Latwif. Pvanyi ma avocats wahe kamtsuelewa uka Sambi halemewa. Kamtsuelewa uka Sambi ngu souffre. Kamtsuelewa ukaya izo Sambi yadjo hamba pvala ngidjo mkinisha hambe makalima ikao. Vraiment. Yatsu yabidi yayambe baada halemewa ngu souffre. Halafu ngamwono ukaya ye shawiri ndo ukaya yatsishiliwa harumwa mahakama, nasi ngaridjo kaya ngudjo baziziwa. Sha ho ishiliwa, yo ngiyo farudhi. Wende hata wambe mdji harumwa ze procès, mdji ze ndrongo zontsi pia Wakomori, waishiye, wadjuwe. Sha ngaridjo kaya ngudjo baziziwa. Sha horo hapvala, yende zahe, watsina kana ngozifanyishiha. Est-ce que yo nde normal? Na mi ngam amini ngamdjo kaya ye mahakama yao ngadjo yapvo yambazize, yamrende nayi, yamdhulumu, sha hwandza Mnyezi Mungu. Ye mahakama yao, ra procureur, ra ministre de la justice, ra nyinyi nyontsi pia, wallahi Mnyezi Mungu ngudjo mhukumuni, na nanyi gouvernement. Haukaya heni yaona Sambi, ngurambu ukaya vraiment ngapvo taabu ze mhundrao. Mbaba hama ndo leka ubidi yake pvwadzima ne famiyi yahe, yake pvwadzima ne mdrumshe wahe. Mdjihantsi nyi mahakama ukaya mrende hama fantôme, kamna uparo djuelewa ukaya ye objectif yahanyu mdhulumu mwanadamu. Mimi reka Sambi hafanya, reka kadjafanya, ngari amini uka maraisi wa Komori wontsi pia wotso dhulumu. Wa alaikum salam, Djae Ethan. Wontsi pia wotso dhulumu, wontsi pia wo mabarzuli. Kapvatsi mdru yadja pvala yatso dhulumu yentsi. Est-ce que Sambi ha mérité yadje yapvo, yasubisiwa, hata mtsuna hata mbapveni? Ye wakati kao yakaukantsi yakontsiyo ha shida na taabu. Ngudjuho yadjuhe ha shida na taabu. Ngwandzo yende, yende ha shida na taabu. Ngamwontsi ukaya ye mdrumshe wahe no wana wahe wakauona mbaba hawo pvala. Yapareka mananasi. Ngasi djauri kayadje. Sha ce qui me fait mal ndawe mahakama. Ridjuwa ukaya ngudjo baziziwa. Ridjuwa ukaya yo farudhi ngudjo rendwa nayi. Ikaubidi yafanyishihe, ko ngadjo ka waladi wamfunga, yo farudhi yeni mahakama djo ka uye préparer, yo mahakama fantôme, yapvo ikaubidi muhime, ye mahakama fanyishihe, heni djo ka udjiri zidjiri, yadhulumiwa, uka ngadjo ka ngudjo dhulumiwa. Ngarizidjuwa ukaya ngudjo dhulumiwa. Sha ketsina mana mlawe harumwa mahakama mwambe ukaya no, ngam ani ngamkiteo, kedjabidi, na muhime, yalamuhe yadzihwa na moyo ya ulowa pvo Mnyezi Mungu ngudjo muhifadhwi. Sha kedjaka ubidi mwambe ukaya ngamdunguo fikira hizo Sambi yamba pvala, ola mdru ikao yalemewa, katsina mdru hadisi ndaye naye, katsina mdru partage ndaye naye, katsina mdru ikao ngwatsangiao fikira. Iyo c'est normal, Sambi ya souffre. C'est normal. Yapvo ika ubidi nyinyi ze tête zanyu zilo posées nyi ma avocat, muhundre namna, mwambie mheshimiwa, wanu nde wahufunga za nvuu, wahubalilia pendant 4 ans, oui ma sœur Bahati, wahubalilia pendant 4 ans, na ribaki, heni djuka udjiri zidjiri, hauka ngwadjo kana ngwahufunga, yapvo ngwapvo, ngapvo izo wa préparer ndi wahuzingamanye, she mwandza pvo Mnyezi Mungu. Sha mdjuha nyontsi pia, mdjuha mumbala mwende zanyu, mwamba ukaya ça va, iyo tsi normal. Iyo tsi normal. Ika ubidi nyi ma avocat pvo makati mwahadisi mwambe ukaya heni djuka udjiri na zidjiri, heni djuka ufanyishiha na zifanyishihe. Sha Sambi ngudjudjuwa hauka ridjuwa ukaya ngamdjo mbaziza. Sha ngarifanye mahakama. Sha nyontsi pia mwamba ukaya ngamwabandoneo. Ngamwabandoneo. Ngedjabidi mwabandone. A rais, ex-président Sambi, Mnyezi Mungu ngudjo uhifadhwi. Ba ngodjo kana Mungu, ngodjo roha pvo, ngodjo angareze famille, insha Allah. Ngodjo kana Mungu, ngodjo roha pvo, ngodjo ono wana, insha Allah. Ngodjo kana Mungu, ngodjo roha pvo, ani, udiwaze izo ikao nde zihundrao actuellement. Sha, harumwa ze ndrongoo ikao nde zafanyisiha, je suis pas d'accord, ndjaka content, wala ndjaka fier, mwambe ngamwabandoneo, mwabandoneo ze habari, wakati ikao ngwadjo ka wao hawao, ridjuwa ka wontsi pia wadjipréparé, ridjuwa ka wo ndo wamfunga, yapvo wapréparé ze clan za umzingamanya, ketsina tamana, heni yadjo ka ufa ibidi yafe usiku wa leo, sha ika ubidi ka Sambi, ze ndrongoo zambishiha, zifanyishiha, wamnike peine yahao, parce que ridjuwa ukaya ngwadjo mnika peine, ridjuwa uka ngwadjo andza wamtabishe, sha ika ubidi zifanyishiha uka kartsi wadjinga, ngaridjuwa sontsi pia, ngarambuwa sontsi pia ye migala prépariwa, ngaridjuwa sontsi pia izo mahakama wa préparé, wadja zingamanye Sambi. Engizo na mana hama uka, yapvo suku ngwadjineke gouvernement nda inu, ngadi yapvo ngwadjo bale wandru ikao ngwadjo ka contre, ngwadjo bale wandru ikao ngwadjo dja zingamanye Sambi. Iyo farudhi. Engiyo na mana mwabandone leo ketsina hata maana. Haukaya mkaudjuwa ndroko wamfungani nde gouvernement iyo. Yapvo handza wamzingamanye ngwadjo mzingamanya. Yapvo ika ubidi ngedja ka ubidi nyi ma avocat wahahe, wa mheshimiwa ex-président Sambi, mwambe ngamwabandoneo, contraire ibidi mwambe ka heni djo ka udjiri na zidjiri pvanu, wakomori waishiye, o ubarzulu, no upeu, wahe gouvernement ne mahakama, sha ngasi pvanu ili wakomori waishiye pia. Sha mrende hama kapulu mdjuha. Mwabandone. Mdje mzingamanye mheshimiwa Sambi. Mnyezi Mungu nadjele kapvanyika mtsi ma complice pia. Ranyi ma avocat wahe ne gouvernement. Mnyezi Mungu nadjele kapvanyika mtsi ma complice. Ba ngariziliyao. Mnyezi Mungu ngudjo hifadhwi Sambi. Yahifadhwi ne famille. Yahifadhwi wa Komori. Rais wahe daula. Ngamu amdjo kayo mahala nikao ndo uliyo hu suivre mahakama yanu. Mnyezi Mungu nahunike taufik, Al-Imamu Ghazali. Ugracier. Uledjeze. Wonese ubinadamu waho. Hauka wasa ngwadjo amba kutsina ubinadamu hani mdru ngena hikima yahe. Wonese ubinadamu waho. Avant qu'il soit trop tard, ugracier wonese ukaya, Sambi libéré, Sambi yake tranquille. Sha ngodjo hunu wandru wamwaniliya ongo au yapvo ma commentaire, hau wakana ma commentaire mbi, makalima mayi tsi mema, upvuwashe utsi ndjema. Ho handza Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu nahifadhwi Sambi. Yadjaanliya roho yapvo na muo, yadje yadiwaze izo ikao nde za mhundra, ne ze taabu yaziona, haukaya ikun fayakun ye mdzima. Wakomori watukufu, ngamdjo ka umonisani ha faida rahundra message raifanya juzi. Ikao raridja fa ndjia harumwa message. Ngamdjo nswamihi nifanye nitulie mna message tso mwishiye. E mwana makamla juzi. Yayitria, yaka undrongoza ha commentaire naifanya. Mwishiye heli ndjo ka umdjibu. Hauka mdjo ka umdjibu ha respect. Nimwambiye mwana makamlasi. Ya ukaya, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Namwishiye. Namwishiye. Hamna message mtiti. Ndjo djibu Twiramu. Twiramu, amtsungo udjibu, mukta, hauka mi tsandza ndo djibu. Sha ngamhambiyo kaya pvale mapesa ngayo pvanu. Sha harumwa owandru wakaupveha karidja paro nele dzina la Twiramu. Roishiya wandru hupara Mahamudu, sha karitsina te identité yahaho. Wala baike ngasiniyo, ngodjo djuwa makati ndanu, uliho ka wewe nde intermédiaire direct wa Djibrilu, umwambiye ukaya ze ndrongoo ziri holo, hauka wandru kwadjalipvwa piya. Yaripara wakati nda wanu. Eka haripara, ngaridjo urenga hauka ngapvo mndru ikao ngena deni ya 30 euros. O wakati nda unu mbeli za huwa Komoro, ngaridjo humsaidiya, redjeze mapesa eka hatowe amri. Sha pvanu wa Komori, ihandzo ishiya. Ngamsiho pare, ndje nirenge mapesa, ngamsiho pare. Bien sûr. Utira. We hindri ne mapesa ya Djibril. Na mwisheleka, we hindri. We hindri ndawo ne mapesa ya Djibril, mwana Mathuram. Merci. We hindri ndawo ne mapesa ya Djibril, bo Thuram. Ok. Donc, ntswenda hule. Mi hindri. Ntsudjia, haukaya ntsi pvanu bo Thuram. Ni huatake nupvwesheo, sha ngamdjibwe mna message wandziha. Ka eka udja pare. Heni mahala udjo hamba nidje ngodjo niona, she mapesa, kuna udjo urenga, haukaya, raha Djibrilu, kadjatowa. Wakomori watukufu, ngamdjuwa mukhtaswari nidjibwe mhuu wangu mwanama Kamla, Kamlas, ikao hele dzina la Kamal. Nimdjibu avec respect, hauka mi tsi mtsovu adabu. Mwishiya Kamlas, izo yahamba. Kamla, izo yahamba. Ya ukaya mi hindri mi Thuram. Juzi Kamla hafanya message, tsi commente, tsiwambiya namnipare ngamdjo ndjia pvo ndrongoo en direct. Tsimwambiya Kamlas, mwanama Kamla. Ya ukaya, redjeza, namredjeze mapesa mdjo dja pare ndje nirenge. Kamla hamba ye we hindri bo Thuram. Ngami harimwa le kalima ye we hindri bo Thuram. Kamla, ye we hindri ne mapesa ho wadzadze wawo. Nawo uhimi, ngofanya propagande, uhimi, ngowaparo hawababusa, uhimi, ngotulo polémique, haupvuwa mdru sheo. Mi hindri ne mapesa ya Djibrilu. Mi hindri ne mapesa Erdarasa. Mi dhwamana wa Erdarasa. Hudjusa débat, mtukufu Kamla. Ya upara wadzadze, ye we hindri ni wadzadze wawo. Ngamredjezo hele kalima lamba mba. Ye mi hindri. Mwishiya ngo. Ye mi hindri. Bo Thuram, ye we hindri. Ye we hindri bo Thuram. Hazamba. Ye we hindri bo Thuram, ne mapesa Djibrilu. Ye we hindri bo Kamla. Ne mapesa yaho wadzadze ikao wapveha wende hedji na umra, ngwadjoka uredjeziwa. We hindri. Ngonambiyo mi hindri ne mapesa Djibrilu. Na pvo pvaho hudjimele harumwa zitso zaho. Mi Thuram mi mdru wa Erdarasa, dhwamana wa Erdarasa, heni zidjiriyo, ngamtulwa buhari, ngamdeziwa, ngamwinsultewa, hasibabu fundi Said Mohamed Djibril. Yeka tsamba ngamdjo hudja, c'est parce que mwamba nganyi ne mapesa. L'important c'est mwiyato mwambe tsaya ne mapesa. Haukaya owamnikane mapesa mwanama Kamla, zere swingizo yapvo. Zere swingizo yapvo. Na mke maseriyo mletse batani yahanyu. Zere swingizo yapvo. Tsi mpaka fundi Djibril amnikeni accord. Fundi Djibril harongoa hamba mredjeze mapesa. Kana rudi amwambiyeni tsena. Baada hamwambiyani mredjeze. Mwonesa ze reçu. Et pourquoi mlona ze reçu izo mtsopvehe wandru wamnikane mapesa? Mbo nyinyi dje nyinyi. Yeka tsamba ngamdjo dja Paris. Parce que ngamdjo hudja. Ngamdjo hudja. Ce problème, yeka tsidja kamna unika. Ndizo mahambi. Yeka tsidja tsirenge parce que tsi ani. Imérite ndje nirenge, hauka tsi mapesa tsatsa, yao ya Erdarasa, mi mdru wa Erdarasa. Na mtsopveshe wanadamu wambeshe yani ko nganyina ze ticket, ze reçu, e madzina ngao yapvo na mwaereye, sha ngamwandzo fundi yarongowe. Hanu wakati kamtsudjo do towa mapesa mwonesa. Yapvo mwangu Kamla, le kalima wahamba mi hindri, djiredjezi ze wewe, ba wewe hundjiya ngodjimele harumwa ndrongoo zitso zahaho. Yapvo eka mimi mi hindri, ye we hindri. Ye we hindri, mi hindri. Yo nde heli mtukufu, mwangu mwanama Kamla, ikao mkantsi na propagande bidon, ikao kena kaushinda ifanya hata mba ndrongoo. Para wadzadze, ukraye wadzadze, upvehe hula, wadje wababuhe, wa insulte, wambe djau, wambe djau. Sha wallahi karina uparo dje insulte, ye mana navumbwa le dzina laho, mais ndo mwambe mi hwamba Mahamoud Soulé. Surnom Thuram. Le Thuram lo tsikaziwa ne mwanama ikao yo uparwa Husni. Wakati ikao tsikahura mpira opvo ajao, heli nakahura hamba, non, depuis aujourd'hui, je t'appelle Thuram. Mais Mahamoud Soulé Somo, ani yo ndele dzina lahangu, na mbaba hangu, na mdzadze hangu wanikaza. Apvo mhuu wangu Kamla, ntsudjuwa Kamla lo ndele dzina laho, je sais pas, ou Kamal, sha ho utukufu ni hustahiyo, mdru djuwa udeya mdru shikinyume, mi ntsina udjuwa hudeya shikinyume. She pvo ndjo kandza nuhambiye, le kalima walamba pvanu, ngamredjezo wandru waishiye. Walamba pvanu mi hindri, yewe hindri, hwamba mi hindri ne mapesa Djibril. Yewe we hindri ne mapesa yaho wadzadze wawo ikao ngondjo ngufanyo propagande polémique. Wahe Comores Actualité, hamna message mtiti. Ndjo udjibu Twiramu. Twiramu, amtsungo udjibu, mukta, maka mi tsandza mdo djibu. Sha ngamhambiyo ukaya pvale mapesa ngayo pvanu. Sha harumwa owandru wakaubeha karidja paro nele dzina la Twiramu. Roishiya wandru ho para Mahamudu, sha karitsina te identité yahawo. Wala baike ngasiniyo, udjodjuwa makati ndanu, uliho ka wewe nde intermédiaire direct wa Djibrilu, umwambiye ukaya ze ndrongoo ziri holo, hauka wandru kwadjaliwa piya. Yaripara wakati nda wanu. Eka haripara, ngaridjo urenga hauka ngapvo mndru ikao ngena deni ya mili. Kana umpara ani ya mparo ni nyihindru. Wakati nda unu mbeli za huwa Komoro, ngaridjo humsaidiya, redjeze mapesa eka atowe amri. Sha pvanu wa Komori, ihandzo ishiya. Shiya. Ngamsiho pari ndjendrenge mapesa, msiho pari. Ngamshiye. Kutira. We hindri ne mapesa ya Djibril. We hindri nda une mapesa ya Djibril. Mwishiya, we hindri ne mapesa Djibrilu. Lo ndele mwanama mhuu wangu Kamla yazamba. Yewe hindri bo Kamla ne mapesa ho wadzadze. Ikao hudja yapvo ngufanyo polémique. Bo Twira, we hindri ne mapesa ya Djibrilu. Yewe hindri bo Kamla ne mapesa yaho wadzadze ka ngodjimele. Hauta polémique. Mdru hukana baraka mhuu wangu Kamla. We hindri. Wamba bo Twira mi hindri. Yewe hindri bo Kamla. Eka hamba Twira mu Erdarasa. Hamba Twira mu Djibril. Eka Twira ba Kamla. Wondo. S'il vous plaît, mwanama Kamla. Yapvo pvasa wewe, le kalima wamba mi hindri, yewe hindri ne mapesa Djibril, yewe hindri ne mapesa yaho wadzadze. J'accepte. Mtukufu, ndjakahandza wala mi tsi mdru wa hupvashe omhuu wangu mtukufu Kamla, mi mdru wa hustehi, djeli ka mi hustehi, she pvo ndjo kandza nuhambiye mtsokandza nuredjeze le kalima linu, wahamba bo Twira, we hindri bo Twira, ne mapesa Djibril. Hudiwaza ka pvanu pvaho ngodjimele na ndrongoo zitsoza. Watukufu wa Jamalif, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, ho handza Rabbal Alamina, ngamfanyo namna ili hanyu ntsi piya, mwone hau mwishiye ba pvanu ngapvo wababa, ngapvo wababa, ikao wababa wao, ngwao harumwa réseaux sociaux, ngwadeyao, ngwarongowao shibatwani, ngwambao mafitsi, sha uhandza ha Mnyezi Mungu ngaridjo do, karina uwadjibu shi udjewiri, hauka wao wandru ikao watso wema yezitswa. Watukufu wa Komori, ngarimonisoni mbaba tsoyi. Ye mbaba woyi, we mbaba wa maha mindji, ikao ngwao waili. Ngapvo mbaba ukohambwa Said Abdillah, we mndru mbaba mndru mduhazi, ikao hari ye fundi nge mdjewiri mtabasamu udeyo. Katsina hata makalima yonesao ukaya ye mndru yazaya hau mndru ulona wana, sha ngudeyo ki utsovu adabu. Mnyezi Mungu namsamihi, ba ngamfikiri ukaya, wandru wala ikao, wandzo warenge place, watsudjo paro djo ziwaswili ze place izo. Ngapvo mdjomba tsoyi, ikao ngamdjo monesaniye, ye mdjomba woyi yo hambwa ndo, ye mdjomba woyi yo hambwa hari fundi, ukohambwa fundi Kadhafi. Fundi Kadhafi woyi, woyi hari ye Maore, sha Maore kapvadja heya fundi mtsovu adabu. Fundi Kadhafi woyi Mndzuwani hau Mngazidja. Hadjihantsi ya ukaya henu wakati adjo kaushinda, ngudjo heya pvanu yandjiye fundi Djibrilu nayi, yamwatake hadiwaza ukaya yeye fundi Kadhafi, ngena zindji yazirenda ikao zilona wadzadze hatru, ikao ka ngarandzao, baanda ngaristehiyo, ridjo dja pvanu dje rizibalance, rionese, o utswa ikao, Thuram, ula mndru mze wa, calme-toi. Je me calme. Yahambiya fundi Kadhafi, yarentsi ye hanywa ya ufitna yahahe, ba harende hasharati na fitna. Woyi mze watru wambwa Said Abdillah, fundi watru wambwa Said Abdillah, ikao kadjahiya na maste, kadjahiya na respect. Ikao fundi Kadhafi na Said Abdillah, wanu waundjiya harumwa ze message za Kamlas, yaani za Comores Actualité, djuma ukomante na mwangalie mafundi ya madawa. Ngwandjiyao harumwa direct ya wandru, wadofanya commentaire worideya. Ze message ikao wazamba wa live kazitsutosha, ngwandjiyao harumwa video za wandru wokantsi wodeya. Ya Latwif, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Baanda ngofanyo message bo mze wahangu fundi Abdillahi uheya pvanu husafihi hupvasheo. Hwende hata hurivumbuwa, hunivumbuwa pvangu. Kutsutoshiha sha ngondo harumwa message ya wandru wapvwashe umo commentaire mwadjiviwa ya Latwif. Woyi kwamba fundi Kadhafi ikawe fundi wa inga sina zindji na zindji zahahe. Katsina honte sha hayina usiku yadjo huya harumwa ze mimbar. Wakati ikao ngarimwambiye la plupart ya wadzadze wendji, waheya warongowawo, wanu ngwaparwawo. E haki yahawo sha ngwaidai ya ngwapvirao harumwa intermédiaire ya fundi Kadhafi. Watukufu. Ngapvo wanashe watru wendji wadiwaza watso uyelewa ya ukaya, ngapvo mafundi hau wanadamu ikao watsona biswara na upezwa matso ka ibidi wandru wabaki harumwa mastehi. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Ye wababa wanu wandji ankili, walawe ze niya mbi ne ze roho mbi. Hayina usiku video ya udeya. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Epvanu ika mlemewa. Epvanu ngamwandzo mndru yazime hatru. Ngalao harumwa upande wo ridja harumwa ze message zahatru. Watukufu, ngamina message mbili. Hama ndeli namwambiyani. Sha ridja harumwa ze message. Ok, mon frère Mounir Adams. Riparisa utukufu. Ikao bahati makadhwi ne manaibu wambizao wandru kwana ushinda wanikiwa ze opportunité, wanikiwa yani confiance, hama ndeheli riamini wao pvo Mnyezi Mngu arunika taufiki. Juzi rifanya message ya bwana harusi yabihwa, yaulwawa, yaderanjewa ne mazimedji wahe, haukaya halola mwanamshe, e mwanamshe wo hamnika situation, halawe mwanamshe wo ngasina maha mili, henu wakati mwanamshe yampara, ntso unike mahari yahangu, ngondo habwa, ya ukaya ngamdjo huniko siku ndjo kahandza, na mtola zibwi. Bwana harusi yende haulwawa ne mazimedji wahe, bwana harusi haripara rambia, ridja pvanu rilaumu, ema bwana harusi watsongo ulola wanashe watru watsu wanike ze mahari zahao, na udu warongoza nayi, finalement, ye mabwana, ye mazimedji wambia bwana harusi wakaya ngarudjo hudja, e le 10 ne le 11 kakudja pvehe mapesa, mahari ya mwanamshe watru ngarudjo hudja djeli hutimizi. Bwana harusi waye haone uka pvo mie yanipara. Kadjenda yawashitaki, hanipara ridja pvanu rizirongowa, rizilani, ridi rilaumu wamuwa, sha rambie mabwana harusi nyi nde mzitsahao. Ngamwandzo mlole mtsidjo towa mahari apvaha ngedjo mkinisha pvalo ka règlement de compte, mdjo mdjo djamo adabishiwa. Baanda wambia bwana harusi kaya le 15 au le 10, ngardjo hudja rihuwe eka hudja pvehe mapesa. Ridja rifanya intervention. Tsipare mwanamshe, rihadisi, e mwanamshe hanika bwana harusi 2 mois yadjitapiliye. Mnyezi Mngu Jabbar, baanda Mnyezi Mngu haridjaaliya, harinika taufiki, sa yanu ye mapesa, bwana harusi hatowa ye 3000 euros yahahe. Inu 3000 euros. Hatowa 3000 euros yahe hanipara hanambia bwe Twira, kapvadjapvira même pas 10 jours, tsi ntso urenge mahari yahe mwanamshe ola, wende wamnike, ba wende mwanadamu nahuamini, haukaya huwapara, huwarongoza, wahunika 2 mois, même pas 10 jours, e mapesa sa parahaniha, inu 3000 euros, yintsi daila ya Comores Actualité, warengao 1000 euros na 500 euros, wado yonesa. Inu 3000 euros. Sa yanu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Marahaba mendji bo Mnyezi Mngu. Wakati kao ramba message, e message irespectewa. Mnyezi Mngu hudjaaliye mapesa yatolwa. Raha ye djaka, 2 mois iwaswili, hau 10 jours iwaswili. Ola bwana harusi kao haulawa ne mazimedji. E message pvo nayamba, Mnyezi Mngu hafanya taufiki, e mapesa tsa yanu, yinu 3000 euros, ngayidjo waswili bibi harusi, wakati kao sa tsipara bibi harusi, tsimwambia ukaya ye mapesa yaho yasa yadja, ye mahari yaho, ngayidjo huwaswili tsa yanu. Alhamdulillah. Rihimidiya Mnyezi Mngu Jabbar. Baanda ngarambao Mnyezi Mngu rinike taufiki. Baanda ngarambao wananyasi ngwarelewao. Karidja ba ndo ntsi pia ngwadjo elewa. Karidja ba ndo ntsi pia ngwadjo urandza. Ye mtukufu Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam kadjandziwa na wanadamu wendji. Kadjandziwa na wanadamu washashi. Ngapvo wamwandza, ngapvo wamremao. Yapvo baada tsirongowa, tsizamba, E mwanamshe hastahamili hamba 2 mois. Baanda wanaume wahe wamba dans 15 jours. Hamba 2 mois. Bwana harusi rikubaliye 2 mois. Hayihundru Mnyezi Mngu hapveha ze mali. Tsa zinu rinikiwa zo, masha Allah. Ze mali zinu ngazidjo waswili bibi harusi. Rambiye hayini mndru ulo na deni ya mahari ya wandru, natowe ze mahari za wandru. Mrentsi mndru atsidjo hufa ha juhudi, hau mndru hafu ha taabu. Est-ce que zinu pvo nazidai? Tsivumbuwa dzina nge zakaulawa. Tsipvuwa mndru sheo pvo zakaulawa. Tsideya fami ngo zakaulawa. Tsizamba ha sababu ya Mnyezi Mungu. Tsirongoa ha sababu ya Mnyezi Mungu. Oui, mon frère, le bro Momo. Mnyezi Mungu harinika taufiki, pvwatsina wakati dja pvanu tsipvuwa sheo. Pvwatsina wakati dja pvanu tsideya. Pvwatsina wakati dja pvanu tsivumbwa fami. Pvwatsina wakati dja pvanu tsivumbwa dzina. Ye mahari tsa yanu yasa yalawa. 3000 euros. Ngamziwazo. Wandru waelewe. Uka inu 3000. 100 euros. 200 euros. 300 euros. 400 euros. 500 euros. 600 euros. 700 euros. 800 euros. 900 euros. 1000. Mutsi bavuni. 100 euros, 200 euros, 300 euros, 400 euros, 500 euros, 600 euros, 600 plus 200, 800 euros, 900 euros, 1000. Mvontsi pvanu. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 3000 euros zahe mahari sa zitolwa ni bwana harusi, ikao bibi harusi hapvuwa na umahe, wende wamkorije, ridja pvanu rirongowa, rizilani, Mnyezi Mungu harinika taufiki, bwana harusi hapvehe mapesa tsa yanu, pvwatsina ukaya rivumbua bwana harusi le dzina, pvwatsina ukaya rivumbua mdji le dzina, Mnyezi Mungu harinika taufiki, izo ramba unguri niko makubuli e kabul, alhamdulillah. Watukufu wa djamalifu, ntsoka upvira ha mukhtaswar, upande uwo, ronese ya ukaya, karina uziya, ho wana ne zambi, avec le respect, ba Mnyezi Mungu nguriniko taufiki, Mnyezi Mungu nguriniko kabul, pvwatsina upvuwa wandru sheo. Watukufu, ngamdjo harumwa eze message zahangu. E message ya mwando haukaya zila tsi nde ze message. Mwanamshe hatru ikao hafanywa msafara, ika mwanamshe hatru haka harumwa mdji, haka harumwa taabu, haka nda. Mwanamshe hatru haka Tunisie. Haka Tunisie, haka iho, haka usufuri, haka utabia. Merci beaucoup, Dunia la Souriante. Baada haka utabia, hafanya msafara, msafara ufanya mwana mkomori, yalawa hunu yabaliya makartasi ya shifarantsa, yenda hula, yadungana nde naye, yambitsa, yamwambiya, uhadisi ndrongoo zontsi piya ukaya, ika hasa hamwaswilisha Farantsa, ika hasa hamwaswilisha Farantsa, ngudjo mnika ya utsi hindru, 2500 euros. Ngudjo mnika 2500 euros. Yao nde mapesa uhadisi. Mwanadamu ula adjidéplacer, habala passeport, hende hula, hende harenge mwanamshe ula, wakantsi, wafanya ze taratibu, wala kadja paro mrenga yalala naye, wala kadja paro mtsaha undrushe, hende hadisi ni mwanamshe hatru ula, nana ne fami, haukaya ye fami, haka hadisi nayo telefoni, hende hula habaliya passeport, hende Tunisie, hadungana nde ne mwanamshe ula, hata hambaliya. Wa alaikum salam Florine. Handja hunu Farantsa, wahadisi hadja mnike e 2500 euros. Ola mwanamshe hamwambiya ukaya yapvo ngamwendo, ngwadjo umpara. Rangu wakati yapara mwanamshe ola, e mwanamshe ola le kalima yamwambiya ashe tsi nde mwanamshe. E le kalima, ye fami wamwambiya, ye bwana ola, wamwambiya ukaya karitsuhulipva hindru. Karitsina mapesa ya uhunika. Haukaya, Ye shababi, hau ye bwana hapvamaha, ho accepte afanye mndru msafara, yatsuona ze famille face à face, yatso udjua ongwa nshiyo ndaho. Haukaya, ye mwanamshe tsi ndiye yarongowa. She famille yahe mwanamshe, eyarenga, woyi mwanamme, katsudjua, woyi hawara, katsudjua, woyi mdjomba. Ye bwana woyi hakandza yadje afishe mwanamshe harumwa ze réseaux sociaux, haono ukaya nguniparo. Unu peu, mwanadamu ngao pvondze ngo tabiho ngo souffre. Uhundru mwanadamu amba ngudjo ufanye msafara, djeli ka ngapvo wanadamu wendji wadjandje wandru, ngapvo wanadamu wendji wadhulumu wandru. Sha uhundru woyi haufanya ndrongo za kikweli, hadja, ha déplacer, halipvi nauli yahahe. Hudja Tunis, habaliana kartasi za shifarantsa, yadje yahutowe Tunis, hudja hunu huwaswili, hende kadja hafinish, baada huwaswili, hahurantsi, hurantre ohanyu, hwamba ngudjo mparani, hopara eyadjusa hamwatake. Hamwambia karina uhunika hindru. Eyadjusa hamwambie shababi we yafanya msafara uka karina uhunika hindru. Subhanallah. Ye mndru ya déplacer, yende Tunis yarenge mwana hahe, yambale udja hunu Farantsa, pvatsina ukaya hamtsaha undrushe, pvatsina utsaha hamdéranger, ngamdjo mwambe ukaya kamtsumlipva ze nvu zahe, kamtsulipva msafara. Finalement, mndru hamba kamtsulipva, katsudjua ngawe Marseille, sha hahubali hata Paris. Katsudjua ngweshi Paris, sha haono ukaya hahubalia, hudja ye famille yaho, wadja mwanamshe na mwanamme, wadja wahurenge. Mwelewana ya ukaya, ngamdjo mpara ye ntswa pvili, ili mdje mumnike mapesa. 2500. 2500. Ngapvo famille vraiment fantôme. Ngapvo wanadamu wafa ze roho. Mnyezi Mungu namnike hatima ndjema. Hauka ngamdjo katsi nde mwanamshe wo ngena ndrongo hindri. Katsina ya utowa. Hadja harengwa mhadisi msafara, yapvo ye famille ndo wakabidi watowe. Finalement, pvasa rizamba mumbloquer. Yo mparani ketsu kiri. Ngamrudi nimwambie. Ngamrudi nimwambie. Hakandza yamwafisheni. Hakandza yampublieni. Yapublie mwanamshe uwo. Tsimwamba ka wo tsi ubinadamu. Hunipara yapvo tsimwafishe. Ngamdjo hambe message nambie famille inu. Wallahi, mi nde udjo mwafisheni. Mi nde udjo afishe mwanamshe woyi. Nivumbue ne mdji wahe. Eka kamtsu reconnaître ze ndjema mwarendwa. Ya mndru yalipva mapesa yahe billet yahe. Ya déplacer yadje Tunis. Yadje yarenge mwanamshe. Ulo iho uka yaka harumwa souffrance. Na makartasi ya shifarantsa ikao yedi yatsobalia waye. Yadje yambali hata udja hunu Farantsa. Zira iswise zikiri. Mumnike 2500 euros. 2500 euros. Tsi mendji. Hauka yao tsi mendji. Upande wa misafara fanyisha yao tsi mendji. Mse yapvo mbeye ze hanyo, mbeye telefoni, mumrongoze nayi, mumwambie uka katsunika hindru. Mdiweza kangena mafoto yahe mwana hanyu. Ngoni ngapvo wanadamu watsuona hata haya. Ngapvo wanadamu hata watsudjua hata, wo binadamu watsuulia. Pvanga ngamwandzo mwana hanyu afishwe harumwa ze réseaux sociaux. Yeka ngamwona uka, ye bwana weyo mwafishe, wandru kwana wona. Mi nde udjo mwafishe. Hauka tsimwambia utsi mwafishe. Ngamrudi nimwambie. Mwanamshe hatru ikao huwaswili ngasina 4 jours hunu Farantsa. Hubaliwa ni shababi ikao hadjodjua hutsahe undrushe, kadja hutsaha undrushe. Hadja habaki nde nao harumwa l'hôtel wana quelques jours. Hahufanya msafara iho Tunisie mdungana hata huwaswili. Yakaudja hurenge mwanamshe na mwanamme. Mwelewana ya umnike 2500 euros. Hurentre hapare numéro yahanyu, eyadjusa mwanamme hamba ukaya katsunika hata hindru huzulu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Mwone message hangu inu. Ngamumnikoni 4 jours. Tsihu nne basi. Yeka kamdja mpara mwamnike 2500. Wakomori ngwadjo udjuwe mwanamshe woyi, ngwadjo udjuwa no mdji wahanyu ba nyi tsi wanadamu. Ngamwandzo msacrifier mwana hanyu ya afishewa. Pvanu mkandza mdéplacer mndru ha mali zahe na nvu zahe, yende Tunisie, yende yarenge mwanamshe, yarenge mndru ha risque, idjo mkinisha bahatishiwa yafungwa. Yambale udja hunu Farantsa msi yapvo mbeze telefoni mumrongoza nayi. Kapvana haki djo iparo djo ya abandonner. Kapvana haki djo paro djo magari ya abandonner o. Ngapvo ngamba ukaya, tuna motso ndo daili ya wanawashe, ngudja ka udaili wadzadze wakandza uda harumwa hedji. Kapvatsi hata mdzadze mdzima harumwa wadzadze. Waka wende harumwa hedji, iwanipara mimi en privé. Rahadisi, wamba keso kadha hata kadha, pvanu ngamina problème kadha, pvala djau, kapvatsi hata. Wontsi pia waono ukaya ngwaendao harumwa Comores Actualité. Mdru uyo nipara, mi katsodjuwa wendo. Eka ntsina nafasi mwamba ngodjo nipara après. Yapvo mi mdru wa udailiwa wanadamu wontsi pia. Ngamrudi nuhambiye bo mwanamshe hangu, rawere famiyi yaho. Na mwone haya mdjibiwa mshukuriye Mungu ha 2500 euros mwana hanyu ya déplacer udja hunu Farantsa. Mtsidje mrejeter yarenga risque yatsaha passeport yahahe, ya déplacer na nauli yahahe, yende yarenge mwana hanyu yahadja, yamba ngwandzo 1000, ani 2500 euros, ye faida djoka uhundra pvo, iyo 1000 euros. Basi. She 1500 iyo déjà wo ndo msafara hahe. Ne loteli yakaya. Ne mwana hanyu ye billet yakawifanya. Ili waredjeyi Farantsa. Ye billet aller-retour. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Ngapvo wanadamu ikao wafa ze roho. Wapense hudzima, watsongo critiquer mdru mdzima, na udeya mdru mdzima. Kwatsuona upe udjura harumwa ze ntsi zinu, ye ntsi inu ruwano nizo. Discrètement, honnêtement, avec le respect, sans prononcer un village de quelqu'un, ou un nom de quelqu'un, ou prénom de quelqu'un, izo ramba ngaramba hasibabu ya Mnyezi Mngu, ngarihundrao solution. Yapvo ngamrudi nimwambiyeni nyi famille. Sûr et certain ngamdjo one message yahangu. Yeka kamdjaredjeze shababi woye 2500. Ha faida djuka uhundra ya 1000 euros. Ya déplacer nda yarenge mwana hanyu Tunisie. Ye mwana hanyu yawaswili hunu Farantsa. Yatsumtabisha, yatsusagiri ukana nikiwa rangu ngenende zangu. Sha hamba ukaya vaut mieux. Henda ngaridjo hupara, yakubali. Ya uka ngudjo para. Masikini haumbwa. Bali ntsina udjuwa holo, ntsina ushinda ndrongo shindzwani ne shimaore ne shimwali. Ntsina mba ndrabo, wotsi upande wa kantsutsa, sha ntsina ushinda ngamdjo ntsishiya. Na mkela dhonda hukana baraka. Mkane hikima na ankili. Mkane mbandru kuhamba roho ndjema. Mdodjuwa mwanadamu yarendwa ndjema. Iyo mbwawa, iyo mbwawa. 2500 euros iyo mbwawa. Ho udéplacer hunu Farantsa yende Tunisie hadjilipviya billet yahahe. Ho udéplacer mwana hanyu hamfanya billet aller-retour na arrivée yakaufanyishiha. Je sais pas quoi. Iyo mapesa yahe, yapvo yeye katsina hata yahundra. Yapvo ngamwonao nyi famille ya kamili, famille fantôme. Ya ukaya ngamdjo mdhulumu shababi yende yarenge mwana hanyu Tunisie yadja pvanu, mwakabidi mumnike 2500 euros. Msi yapvo mwambiya kamtsumnika hindru, mumbloquer, muyo mparani kamtsudjusa, katsumparisani, mwambiya ukaya utsiripare ba kana uhunika hindru. Bahari katsudjo malani muyeshiyo. Yapvo bahi kamtsona ukaya wo ngena ze coordonnées za mwana hanyu. Ze coordonnées hindri nde mafoto, ne ze compte zahahe. Yeka hamwafishe, iyo nde mana ridjo mwambiyani ya ukaya. Yeka kamdjaona, ze ndjema mwarendwa. Wa alaikum salam, Mama Souvenir Said. Kamdjaona, ze ndjema mwarendwa. Mwakubali, ze ndjema mwarendwa. Ok. Ok, masikini, ntsina utlo Shifarantsa. Amu éviter. Wallahi na Mnyezi Mngu, wallahi na Mnyezi Mngu ngamdjo mwafisheni. Ntsina umpvani hata nafasi, ha ukaya wo upe wo krimu, kamtsudjipviwa na ndjema, wala kamdjashukura ze ndjema, ya mwanadamu yarenge risque, yarenga risque, ya mettre vie yahe en danger, yalawa yenda Tunisie, yabaliya makartasi ikao, ani, yatso normal, ha uka bahi ke makartasi yo mema, sha ye mwenye yakaudja djarume ye ntsi yahe, yarenga risque yadjodjuwa ufungwa. Naye hadja harenge mwana hanyu finalement hadja mumbloquer 2500 euros, mwakabidi mumnike, mwono ukaya kamtsumnika, mumlawa. Wa alaikum salam, Mama Khalida. Watukufu, iyo nde ya mwando, ndo wambia ukaya riwanika 4 jours. Yeka kwadja para shababi woyi, wamnika ye 2500 euros, baanda hafanye mwana hawo msafara, hende hamrenge Tunisie, hawaswili hunu, hadéplacer ha mali zahe, na nauli yahahe, hampréparer hata mbala hawaswili Paris, wadja warenge mwana hawo, hetswa pvili hawapara, wamwambia uka karina hunika hindru, wambaliliya eka kwadja mpara wamnike mapesa. Wallahi na Mnyezi Mngu, wallahi ngamdjo mvumbuwani. Yapvo ngamdjo wona mzingare mvua, mzingare le djuwa, sha ngamdjo upvona hau mbonyohe, nyi wanadamu mwadjihantsi, hau banzulu na upeu. N'importe quoi. Fami hama nda zinu, fami ikao vraiment wabala roho mbi. Watso uria mnye, watso wone sacrifice ya mwanadamu yi, ho déplacer nde Tunisie. Heze mali zahe. Sha mdji mdru mrenda cinéma. Hauka ngamdjuke e motro yakaurengwa. Ngamdjuke motro yakaurengwa. Ye mzade wo katsi content, katsi d'accord ne fikira hanyu iyo. Hauka nde djukwa fishi wa shatsidani. Ngamdjo harumwa sujet ya pvili. Watukufu, ye sujet ya pvili. Ndo umwambiyani ukaya inu sujet ikao ilo ndziro haku wakati ikao zinu zihusu fundi. Ngamdjo ka ndrongoo hama nda zinu eka ido andza zihusu fundi watru Said Mohamed Djibril. E marenda na inu wanadamu wa pewu wadjo dja harumwa réseaux sociaux wamvumbuwe. Kwadjadjo kana pitié. She malezi ranikiwa, karidjanikiwa malezi ya uvumbuwa dzina la mdru ripve mdru sheo. Iyo nde différence yahatru. Ne mafundi, makaliboshi, wadjihantsi djumwa upva mdru sheo. Putain. Ngami en direct, mkana baraka. Ngami en direct. Arrête de me poser des questions. Wayi fundi yende yakauzunguwa mwanamshe hatru. Hunu Marseille. Ngamridi nizambe. Hauka ntsi mwara naye hata kana nifanya tamba ndrongoo. Re mwanamshe, re fundi ngo Marseille pvanu. Mwanamshe uwo haparo nambia ka bo Butira, kuntsaishiya fundi ikao wa roho ndjema uko mdji yadja nzunguwa. Tsiparo mtsaishiya fundi. Alhamdulillah, ye fundi wola hende hamzunguwa. Hende hamzunguwa. Hanipara kada saya ndjadjusa, ndjamrenga, ndjashinda namrenga, hapara fundi. Ye fundi yampara ili yadje yamzunguwe wo fundi ulo Marseille pvanu ngamzambo. Ngamzambo. Heni djo dji sentir visé yapvo ndaye. Mi kado vumbwa mdru. Haukaya wo tsi fundi tsola, hauka wo tsi fundi wa darasa, nde problème. We kado towa darasa. Wo fundi ukao hadjira ndo ukaya ye fundi. Sha ndo ukaya yo balale dzina la fundi. Sha ye tsi mdru wa darasa, ye tsi mdru wa réseaux sociaux. Sha ngarimdjuwao, ngarambulanao. Haukaya ha ndrongoo za shinamna. Ngufikiriya ukaya ngudjo kaunishangaza wakati nampara. Mwanamshe ula hampara ndiye yamzunguwe. Wenda ho dahoni. Hambe mwanamshe hutsaha manukando udi tusa. Mwanamshe hamba tsitsaha. Hambe mwanamshe ndi hatawaza. Mwanamshe hatawaza. Horedjei, hadja hundru ola fundi hatowe kandu hapvaya kiloti ya Latwifu. Hahundru ola fundi, baada ye mzade hende yatawaze, hamplaso udi, hala mswala, hende hula ngondo yatawaze yadje, hadja hundru ye fundi, hatowa ila kandu hantsi bavuni, hakantsi na kiloti harumwa shehili. Ye baada nguwandzo wende Burundi bo cinéma. Ngumwambiyo ndi yatawaze. Kutsu mpropoza izo wandzao rangu. Mpropoze izo wandzao. Mpropoze izo wandzao. Raho dja mwambe ukaya yenda watawaze udje. Sha yenda tawaze o udi, hapatso udi hahantsi. Yenda tawaze hende hatawaza. Finalement, baada ya tawaza zadjiri. Hadja hundru fundi hakatsa mashari. Hamba bofu. Hamba. Hamba bofu. Ipvanu hutsuwa. Habe kudjaelwa ka pvanu rangu wakati nadja pvanu mtsungu hangalia. Rangu wakati nadja pvanu mtsungu hangalia ngo ndjipviyo. Ula mwanamshe hamwambia bofu. Ndjahupara hunu ndje nitsahe dami nawe. Tsihupara udje unizunguwe. Tsihupara udje unifanyie dalao. Ula fundi hayi kurantsi le fidjo ba ngodjo kaya. Pvanu rangu hale ya mdjoka wo urambwa kami uhandza. Mwanamshe amba, ba ike mi urambwa, sha izo tsifikira ulo nizo. Ndrongo za fikira madi zo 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 udjidja après. Sha pvasa djedje rifanye dalao. Ula fundi, ula mwanamshe hatsengela, ula fundi hamzingara. Hamdjiyo dingoni. Pvala ngwambwe mzade, nge ngudjo kauledjeya. Hamdjiyo zunguna uka ngapvo mwanamshe ngamzambo pvanu. Ngamweshelewe hadisi. Yakaya cartonné. Fundi Fahardini yakaza ze ndrabo. Na hamba message waka udjo amba ula fundi Fahardini. Wadjo kaza fundi Fahardini ndrabo. Na témoigné na ba tsi fundi Fahardini. Ye mwanamshe nge harumwa réseaux sociaux ngutowa bwabwabwa na makalima mayi. Na unirongowa nayi, na unideya. Ne mwanamshe uwo, hafanya foto la hawazi, haeleya fundi ya manipulé, ye fundi ola hamba ngamhandzo, tsifu hawe, haeleya fundi ola na 500 euros hamba ngufanyo dalao, hakubali na yenge na mdrumme, hapve hashe ye fundi ola foto la hawazi, fundi ola hata djona le foto, hatukiwa ne ziungo za mzade ola. Ye mzade ola hanipara hanambia, eza mhundra ne ze taabu. Tsidjihundru tsiheya harumwa réseaux sociaux, tsirongowa, tsizilaani, tsamba c'est pas normal, ye fundi yafanya nayi, wandru pia wadjuwa wandru wamba, Fahari ne mdru tsi Fahari. Ne mwanamshe uwo nguhundro le culot, il trouve le culot de venir m'insulter ou de parler n'importe quoi. Wakati kao hatsuwe ziungo zahe, na yenge na mdrumme hazinika fundi yamba ngumwandzo. Yapvo mimi pvondze kwanza na behindra. Ye fundi wakati yazingare mwanamshe hatru ho dingoni yamdjiya, ne mwanamshe hapvaya bwibwi. Ye mwanamshe hasanti ukaya fundi ha bande. Fundi ha bande. Watukufu, karitsupashwa ka karidjavumbwa mdru dzina. Karidjavumbwa mdji. Ridjoka wendji wahanyu mdjo wavumbwa nyi mafundi. Kamdjadjuka na tapiti ya ukanywa ne damu wa pewu. Mdjo subuti mvumbuwe. Mdjo subuti mdjiye. Wallah, eka mandrongo hama ndizo zikahundra fundi watru Djibril, nyi mafundi nyinyi mkomdeya, mdjo heya harumwa réseaux sociaux mumvumbuwe. Eka fundi watru Djibril wakana ndrongo hama ndizo. Wakati ule mwanamshe hamba bo fundi Tshilili. Bo fundi Tshilili. Tsihupara dja unizunguwe, hudja ngonzingaro helilo. Bo fundi Tshilili. Ola fundi hamba karadhi, ba ngono kaya déjà sa tsi bande. Ngamina besoin ya, ngadjo uzunguwa après. Homu mwandza shonga kutsufanya le dala ola hisa. Nge wakati wadjo ndja fikira ndrwadjina. Utsintabishe ba ngamdjo kamwade, ngamdjo déranger ha, ngone heli mimi nahe ya pvanu, yeka uhara ngamdjo déranger. N'importe quoi. Pvanu ntsi pia. Yeka rikana damu wa pewu. Kadjadjo mbani hata nafasi. Ibe utsugo. Allô, je suis en direct. Je sais que tu me vois là, je sais pas. Sha ngamono hama ngawe pvala, hama ngawe ngo suivre en direct alors que tu m'appelles. Ya Latwif. Ye fundi haharaya hende hata hamdjiya. Bese wakati yamdjiya, hahisa. Hama hamdjiya lile hata handja fufuma, hata hahisa, n'importe quoi. Ndo wakati akamtshililiya. Ye mzade hamwambiya ngamdjo mwambiya Thuram. Ngamdjo mwambiya Thuram hadisi inu. Yapvo wakati ula, kadjadjo fanyisha dzunguo, kapvadjadjo fanyisha hata marongo. Ola mwanamshe, hahausiu, hata haroha matsozi, hadiso lila, zimdéranger. Ola fundi wakati ula, nde yadjirambuwao ya ukaya, harende nayi, ngamdjo zimtabishao. Bali kapvanu we fundi watru Djibrilu, ndo uzifanya, ndo yazifanya. Ye mafundi wanu kwadjadjo msitiri. Ye mafundi wanu wadjoka wazingara yo wa exploiter, wa itsambaza harumwa réseaux sociaux. Asisi wanazioni ahe ngasina roho nkuu, karina udjuwa djeli mvumbuweni, ba ike nyi wanadamu wa pewu, sha karina udjuwa djeli mvumbuweni. Karina udjuwa. Ngamdjoka wendji wahanyu mdjo subuti wakati mwadjo ziparisa. Rikana mafoto ya Saidi Polisi, yapvo harumwa mdji wa Kwambani. Ikao Saidi Polisi yakaudo heya pvanu yedi ya fundi Djibrilu. Yo ukamaka. Rikana yo nasi karidja publier. Hauka si karidja publier. Ngapvo mwanamshe akutso yamba ukaya ziparo muhundru hadisi ya mandiyo. Halafu ngodjo mdru ndo amba pvanu Thuram ndo ulo mufti. Hauka mi ndja baba iha hama ndanyi. Mi tsi fundi, mi shababi wa nyile nkuu na ndevu. Ika wandru fikiri mi bandi. Na ipvo ndja babaiha na dunga ze, au utshafu ikao ngamufanyao. Ngamrudi nimwambiye wakati le fundo la lisodjitswa. Haukaya pvala mwanamme, ika hahibi mdrumshe, henda hata hasa hahisa, ye mwanamme yo udjitswe pvanu tsika ufanya. Pvo tsoka mna regret mtiti wahe mwanamme, yo tsoka faru. Yetsi ka ufanya ndrwende. Hauka wakati la, ze articulations zontsi pia ziledjeya, ze nvu zontsi pia ziledjeya, wakati le tsika ufanya ndrwende. Uwende ya wahi yafanya, sha na rambe yatsufanya hata. Wakati la, mwanamshe handisulila, hambia fundi ukaya ngamdjo ambia Tiramu. Ye mwanamshe hanipara haneleza, hanambia zadjiri, hanambia zafanyishiha, tsipara ula fundi. Tsamba mi Tiramu hangu kadha ta kadha, ewe hindri. C'est-à-dire, haka urongoa shirigeri ko mkuu wangu nshangazo. Ko mkuu wangu nshangazo. Yewe hindri bo Tiramu. Ha? Ngokubali ze ndrabo uya hwambia. Ngono ka izo ndjo zifanya. En tout cas, Tiramu tsi ndjia harumwa hadisi ka kutsuidjua. Yo ndele kalima fundi hanambia. Bo fundi ngo nshangazo mimi. Ngono watso pva ze kandu, watso nshangaza kela benyi mpvao ze kandu. Ngono watso pva ze kandu, walone mabra. Watso unishangaza. Ngera bi umdru wakaza kemba wapvaya kandu. Wandzo unishangaza, wambe ngo nishangazo, ni mwiso ndje ni uvumbue. Ngamhula nso message avec le respect. Halafu ngofama ngudjo ka unishangaza. Ngodi wazo ka ntsodjo ula wa pvanu ndje wa uliyo. Ndje ni hufilme na mbele. Urongoa ni huure mafundi wa shafu. Nyi mrende nyinyi, pvanga mshangaza umba. Ngono mazababi walona nvuu, walona djasadi. Watso ushangaza mdru, ngera mbe mdru yapvaya kandu, yatso udjua ngwendo dje. Djo uni provoquer nubatishe ndzia nuhure mebe yo ntsani. Wa mwando, nitwende nuhure me, nilina mbe wende fundi apvaze ndrongo. Kushangazo ndo. Hutsu hengu wa kutsu kantsi. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Ngamdjo kantsi unu mu acharné fundi Djibril. Na wendji hanyu nganyi wa shafu nganyi hunu. Ngamtsongo tswaze nguo za hanyu. Ngamtsongo pveshwa na shwatu mafoto. Ngamtsongo fanya ushafu harumwa réseau. Mdi wa zaka ngasina mafoto ya hanyu wendji wa hanyu. Mufanya batani ngamwandzo riyasise. Sha karina uyasisa. Hauka ngamdjuwao izo ye koleri ya Allah. Hauka Mnyezi Mungu waikana ukaradhi nami wakati kawa mdji ya pvenu wano. Ndjadjo subuti. Apvo ngamrudi nuhambi. Mwanamshe hangu subiria. Ka makini. Iza umbwa mdru zo ziumbwa zimhundre. Izo ndjo kwandza nuhambiye. Hunika uaminifu hunambiye message yahe fundi woyi. Shari ya Mnyezi Mungu utsiparo kantsi ndawe na mwandzani waho. Hau mwananyaho uvumbue fundi wo tsena, hwamba mdru kadha. Eka huzamba ngamdjo mana nawe bo mwanamshe hangu. Rangu wanika uaminifu, wanambia mimi Tiramu. Tsidja pvanu tsizilani, tsizamba, avec le respect. Yapvo bo mwanamshe hangu, zihetso rohoni haho hauka yambwa, من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Hayini yasitiri mwananya mdru isilamu, nana Mnyezi Mungu ngudjo msitiri. Ngamuamini ka uwo fundi, hayini djuka ukaya. Neze erreur yafanya sha uwo fundi wa dini. Msamihi. Ye mana wanambia ngudja kaunambia ili ndjeni msidjini. Ukaunambia ili ndjeni mfanye avertissement. Watsike hata mdru udjo udjuwa tsena, yazi yatsizifanye. Iyo nde mana wanambia. Sha ngamwambo bo mwanamshe hangu. Ngamhutafadhali. Hauka kedo handza ukentsi uzambe, uzambe. Yapvo ngodjo hundra mashaka ha Mnyezi Mungu. Yapvo iyo tsi sitara. Yeka hunambia, ukaunambia nuhundre solution. Mwanamshe hangu, neke ndami basi. Sha eka tsisha kauzambia mdru wasaya tsena. Ngamdjo mana nawe. Hauka ye mana wadja wanambia. Nambiye fundi wo yatsizifanye mdru wasaya tsena. Izo yazifanya yaziziye. Yapvo bo mwanamshe wangu, eka tsi zisha kahuzambia mndru. Hata fundi we hasidjiniha. Wandru wamdjuwa, wallahi bo mwanamshe wangu, ngandjo mana dami nawe, haukaya yapvo ketsina maana, udje unambie ni lancer message. Ye mana wadja wanambia ni lancer message, nihundre solution, ye fundi we yatsiparo zifanya mwanamshe wasaya. Ya regretter izo yafanya. Yapvo bo mwanamshe wangu, yeka tsidjuwa ukaya hubuwe hanywa, huzambia mndru wasaya, hau huzambia mndru. Wallahi, ngandjo mana dami nawe. Ngandjo hubloquer ni mane dami nawe, nuhambe ukaya ngodjo hundre kolera ya Mnyezi Mngu, haukaya yapvo hudja ngompatso aibu. Izo namba ntsu mpatsa aibu, hauka kapvatsi mndru mdjuwo. En tout cas, wo tsi fundi wa réseaux sociaux. Wo tsi fundi wa réseaux sociaux. Wo tsi fundi kofanya darasa dans le réseau. Yo nde mana ndjo hambia bo mwanamshe hangu. Nike pvo wanambia. Huamini Mngu unambie. Hunambia tsi zamba. Yapvo neke, pvo nahamba, ye fundi we ngudjo ishiya. Hauka tsimwambia ya ukaya linda ba ngandjo hurongoza, hauka kutsunishangaza hata mbapvi hanu. Kutsunishangaza hata mbapvi hanu. Reka à loin, reka face à face. Wala eka hunambia nofanya direct nidje, ngandjo hudjo mara nidjo ka ukaya. Yeka hunambia, huone message yangu, hunipara, wallahi ngandjo hudja. Napvo katsidja kasurika ngandjo trende nireme ya mwando. Apvo ndjo hambia bo mwanamshe hangu. Himidi ya Mnyezi Mngu. Be za umbwa mndru, zimubwa zimhundru. Yambwa rudo sitire mafundi. Ba eka ndo mafundi watru. Wendji wafanyao erreur. Sha ngedjabidi ridjedje riwapvwesheo. Riwanihe, riwavumbuwe, riwapvenuwe. Wo tsi ubinadamu. Sha ndo uwambia ha makalima ya shubinadamu. Ikao, ye makalima yao ngayodjo kaya msomo. 07 48 45 19 33. Ngamina besoin ya makalima, ngamina besoin ya appel ndraru, ili ye mwanamshe hatru yadja hunu, ika famiyi yahe, wamrenge, wamtlaza, kwadjanika, ye shababi we mapesa ikao hamdéplacer Tunisie, na ze ndrongoo za fundi woyi, ridjo handza appel, mpare pvanu, hayini mndru yaonese ze fikira zahe, 07 48 45 19 33, hau mndru yapare harumwa ye Messenger. 07 48 45 19 33. Ye numéro hangu déjà yo ngamwidjuwa nyontsi pia. Hayini mndru yapare, yaonese, haswa haswa, zahe shababi uwo, ikao ye shababi ane mzade uwo ya déplacer udja hunu ni shababi, yadjisacrifier, hwenda Tunisie, yende yamrenge, yambale udja hunu, yawanike uaminifu, ye ntsu ambilo wambe wampara, wampara mwambia kartsumtsaha, utsiripare tsena, karina uhulipva, hata pvasa tso wadjuwa ni vi ni koni, kwatsudjusa appel, kwatsuwaparisa, warenge mapesa, na wa déplacement na udja manga. Na fundi hama ndoyi, wandru wa conseil mafundi, haukaya wendji wahao, kwatsusitiriana, sha wakantsi, djuma utsulana ze nguo, na upatsa wandru aibu. Sisi wanazioni ikao, ngarudungao ze darasa zahanyu, karina uparo djo heya pvanu, rimvumbuweni madzina, karina uparo djo heya pvanu, rimtsuweni ze nguo, sha ngaridjo mwambiani izo ikao ndo mfanyao. 07 48 45 19 33. Oui, mon frère Hamada Mbaye. Salam. 07 48 45 19 33. Nampare mweleze ze fikira ili e mafundi wanu warentsi nda wadjirende na roho mbi sha Mnyezi Mngu utsongo wapatsa aibu, sha ezi baraka za Mngu na mtrume, ngwadjo usitiriha ili waelewe ukaya zinu kazifanyishiha. Ngwadjo usitiriha ili waelewe zinu kazirendwa. Haukaya sisi, oui, mon frère El Haddad Mohamed wa Mongozi FM. Mnyezi Mngu narinike taufiki, yarinike hikima, yarinike mwiso mwema. O wanadamu wadjihantsi, djumwa utsulana nguo, na ufedhehana, na wambiliana mbi, na ukantsi ha ushamfu, ili ha utwana sho hatru wasiwasi, yahamba ngondo wa wazunguwe, ho henda wandzo wado wakomeya, hau wandzo walale nao. Mnyezi Mngu narinike taufiki, yarinike mwiso mwema, yarinike hatima ndjema, hayini mndru yaelewe ya ukaya zinu kazirendwa, zinu kazifanyishiha, ketsubidi rizifanye, ba nofanya lawana ka Mnyezi Mngu ngudjo na adhibu. Haukaya mwanadamu yanikwa uaminifu, mwanadamu yanikwa confiance, uwo yo ufikiri wo mwiso. Yo ufikiri wo mwiso. Wetsi turamu wetsi fundi wa dini. Turamu kadjakaza kemba, kadjakaza kofia, kadjavaya kandu. Na nguelewe fasiri ya sitara. Nguelewe fasiri ya mastehi. Izo wendji wahanyu kamtsundja ankili sana wandru mababa tsawanikao ye fikira ha upvo wandru she waina usiku harumwa réseaux sociaux. Watukufu, ze appel katsuhudja. Apvo ndo mwambiani ukaya Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Mnyezi Mungu anike subira mwanamshe hatru. Nende nimsupplier pour la dernière fois. Mwanamshe hangu, utsipublier fundi wala utsimvumbwe mbapvi hanu. Appel yadja. Assalamu alaikum. Upara uparticiper au? Aya, pvo couper mkana baraka, pvo couper, couper. Baba ngamandile. Oyu kwanza na behina mba kudja para uparticiper. Rantsa cinéma uka. Watukufu, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, na mwiso mwema, mwandza Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu arengeze wadzadze hatru ze fikira ne ze hikima, yanike mafundi wa pewu, walio djuma utsuzana adabu, na ufedhehilana, wazi ukaya tsi ndjema hufedhehilana, tsi ndjema hupvulana sheo, c'est pas normal. Mndru yambwa yasomese, yaishelezeze, sha tsi uheya, mndru yadjapve mndru sheo, yapve mwananya sheo, wo tsi ubinadamu. Hata mpaka ndayapvo, longue vie à vous, watukufu. Mnyezi Mungu naridjaanlie rike wanadamu waumbilana ze ndjema. Mdo djuwa watukufu ikao ngamridungao nyi urandza, kena uparo djo kila wanadamu pia warandze, wanadamu wontsi pia wakendase, sha ngamdjo hundra makaribisho wadjo urideya, wadjo urinika swifa mbi, wandru tsudo himidi wambe alhamdulillah, sha huheya mdeye, wala ngamombo Mnyezi Mungu, heni wakati mdjo ona commentaire ya mndru yandeya, mtsiwadjibu nayi, wandru tsudo wamba Mnyezi Mungu namhaulieni, Mnyezi Mungu namnikeni hikima. Mnyezi Mungu adjaanlie mke harumwa yindzia ndjema, sha mtsi do udziza nayi. Be heni wakati mndru adjo udeya mndru mudziza mal par le mal, yapvo hata nyinyi pvanyu ngamhundrao mashaka hwa Mnyezi Mungu, na rudo nkuzana ze ndjema, hata mpaka ndayapvo, ngamubushiloni heri na baraka na unono, haswa haswa ndanyi wanashe hangu, wadzadze hangu, Mnyezi Mungu aridjaanlie eza heri hunu duniani. Boum, longue vie à toi, mon frère Elal Bidza. Hata mpaka ndayapvo, ngaridjo onana e troisième jour, hwandza Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu adjaanlie ye mwananyasi, mwanamshe hatru ikao harengwa ne mwanamme ya déplacer ha mali zahe, yenda yamrenga Tunisie udja hunu, wamba kwana umlipva ye 2500 euros, rimnika 4 jours, yeke ridja pvanu, kadjamnika, ngaridjo umafishe iyo miadi rarenga, wakomori wadjuwe ukaya, ila famille ya pewu, umwana hawo haka Tunisie, haka usouffrir, haka udéranger, pvwadjuha mndru, hende hamrenge, ha makartasi yahe yayatsaha, na mali zahahe, hadja 2500, wadja wamtrahi. Ngaridjo uzamba, hata mpaka ndayapvo, boum, longue vie à vous, inshallah.